Análisis i opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku poniendo bo konfiansa. Entrevista ku. Shona manera tur dia nos ta ei. Felis merdia pa boso na Kòrsou, felis anochi pa esnan aki na Hulanda. Nos ta live ku minister di SOAW, señora Dayanara, mi wak como skibi el e bon, Dayanara Rozendal. Ok, mi ta kuminsá kompartí e programa den nos gruponan di WhatsApp, anto den nos kanal di WhatsApp tambe, shonnan un bes sigui nos ta bini den pantaya pa nos por janka sali. Mi kolega Angel tambe ta na kaminda, e ta un tiki lat awe, pero e ta ei. Mesa solo na Kòrsou i ta pone ku e ta bira un tiki mas slow e dianan aki. Pero tene kuenta ku e hòmber, edat ta batié, edat ta batié, wowo ta kans'é ke men di. Tene kuenta kuné e dianan aki. Kon a bai ayera? Kon bo sa e programa ayera? Laga nos sa kon bo sa e programa ayera. Basta informashon di parti minister di OECS, meneer Van Eydoorn, Ke men di awe tambe nos ta ban riba e mesun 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 tur ei ban duna informashon. Anke mi tin ku bisa bo ku awe mi ke duna espasio pa nos sera konosí ku e minister nobo. Ke men mi no ta bai puntr'ele por ehèmpel, pero señor bo ta bisa mi koi tal i tal minister diesinku aña pasá a bisa kos i kaba. Mi ta bai mi ta bai mi ta bai hou mi mes in awe shonnan. Si bosan sinti ku mi no hou mi mes in bosan tin mag di koregí mi den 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 e komentarionan. Pasobra awe ta dia di ban sera konosí ku e minister. Ban lag'é splika ken e ta, lag'é splika kiko ta su planesnan, etcetera, etcetera, pasobra sin mas mi ta kere ku mester duna oportunidat pa nos mira ku den e dos luna i algu aki, kiko tur konkretamente e por hasi pa e klientenan, pa e pueblo di Kòrsou. Nos tur ta papia di parti politica, pero al final ta e cliente di SOW na e pueblo di Kòrsou ta esei ta esun importante, ta esei mes enfoke mester ta riba dje. Consecuentemente nos ta ban duna e espacio na señora Rozendal pa e por, bo sa, splica kico tur ta nan plannan pa loke ta trata e i tambe partido kem ku a postul'é komo minister na SOAW. Mi a pasa riba su CV awe rápidamente, un par di kos interesante riba e CV nan sigur sigur pa nos wak, anto mi ta spera ku ora ke menshoná nan aki aya por ta mi ta hasi e pregunta riba su CV nan paso tur loke ta interesante ta bon pa nos kompartiel ku bo tambe. Manera mi bisa bo kaba Angel a bin un tiki mas lat. Pero e ta isi un bes huntu ku nos. Aki ratu, Nelson Pierre no ta ei awe, e ta ei mañan ku Dios ke bek ku análisis meinta. Anto mañan ku Dios ke nos mes no tin programa, mañan mi ta kumpli aña, ke mañan disidí ku tin ku tuma un pousa. Bon, obligatoriamente mi ta yama mi tin ku hasié bo mesa mesa. Anto despues djabièrnè nos tin Ben Whiteman huntu ku nos akinan riba entrevista ku pendiente pa algu mas ku por tuma lugá durante di dianan aki aya ku ta nos drentando awor. Nos ta yegando preelekshon, mi ke bai invertí ki energia den preelekshon, ate ku mi ta pensando mi falta un kos, djaweps nos ta bezig ku Elvis pa e tei, sperando su internet kooperá pa asina e tambe por join nos akinan riba entrevista ku. Mi ta bai yama bo mini na señora Dayanara Laat mi ke fam un ratu. Chingalin Rozendal. E ta kuadra? Korekto. Kon ta bai, señora? Wèlkòm, bon bini. Masha masha danki pa e invitashon, Javier. I masha danki pa bo followersnan tambe pa nan tei awe huntu ku nos. Mi ta mi ta usa señora ku minister hopi pasobra nos a konosé otro personal. Mi ta tende un tiki nèchi, enton awe ta promé bia mi ke introdusí bo nèchi. Helemaal goed. Oké. Konta nos un tiki paso from nowhere ta tin hopi spekulashon ken ta bira minister. Ama sinta dilanti Jason na Kòrsou bis'é ku e ta bira minister. El a hari mi. Despues tur hende sa ku el a hala tras keseinan pero from nowhere nos a mira ku un kara no politiko aktivo, un kara no den medio di komunikashon. M'a tende ya ku den e mundu di beyesa bo ta konosí, m'a komand'é bo gusta un tiki tumba, pero for de rest yu no ta sa ta ken. Konta nos ken ta Dayanara. Bon, Dayanara ta mama di kuater yu pa mi kuminsá, esei ta mi ròl prinsipal. Prinsipal, great. Sí, esei ta keda mi ròl prinsipal, mi responsabilidat. Anto, ya, mi ta kasá, mi a studia na Universidat toentertijd una, Universidat Nashonal, hurista. In de tussentijd mi a bira wetgevingsjurist tambe, dus mi a sigui desaroyá mi mes. Anto mi tin binti hopi aña den gobièrnu, dus mi a hasi diferente funshon den e aparato. Ok. Si, mi ta mira yo bo CV diferente kaminda ku bo a yega di laborá, entre otro na OECS, na Juridische Zaken, Ministerio van Justitie. Bo CV ta interesante i impreshonante. Ta Bon, nifiká ku ma nos. ma focus hopi, ma focus hopi pa mi desaroyo personal mi ta importante, pasobra a manera bieunan ta bisa ku ku skol mes Dios sa. Dus mi tambe ta ta mi tambe ta kere den esei ku pa bo purba desaroyá bo mes, keda desaroyá bo mes konstantemente. Riba kua área ku ta ku ta e kapasidat ku bo tin purba di eksplot'é mas tantu posibel. I pa mi bai bèk manera bo bisa en bèrdat pa e parti di un tiki tumba, un tiki beyesa, mi ta karnavalista grandi, mi ta gusta bisa esei, mi ta tin años ku mi propio grupo di karnaval ku ta ta un sumamente éxito, exitoso, ku ta grupo di karnaval Kashei, ku a marka pouta den karnaval di Kòrsou. I pa e parti di mundu di beyesa, en bèrdat mi tabata m'a partisipá na Miss Curaçao, m'a sali promé finalista, e tempu ei ta ta Miss World Curaçao, m'a partisipá tambe na Top Model of the World, ku ta ta un verkiezing na Alemania, anto di kual tambe m'a sali segundo finalista. Awor, polítika, un kos ku bo gusta ta? Mi ta bai ta sincero ku bo, no. Eigenlijk Mi no a verwacht si, pasobra Eigenlijk si no lo bo ka mi riba ta lista. Sí, no, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta hopi eerlijk. eh. Pero Sí. ba drenta, ba drenta toch den un arena politico y ora mi wak bek na bo CV, na mi bisa ku mi no ta duda ku bo conocimiento di ley lo ta hopi amplio, pasobra diferente caminda ku bo a funciona Konosementu di lei ta importante. Sí, sigur, e parti bestuurlijk ta ta hopi esensial. Anto kon a drenta awor aki Miami den e parti aki pasobra mi ta kere kem a mira mi kapasidat tambe i ta p'esei tambe nan a draag mi voor komo SG i beleidsdirecteur di SOW. Anto Riana kaminda e oportunidat a bini, mi a wòrdu aserká anto Mi di oke, dikon no? Mi sa ku mi tin sosten di hendenan fuerte rònt di mi. Por ehèmpel, nos tin sigur señor Furling ku su ekspertisio, pasobra e si ta polítiko. E ta polítiko moderno si, pero si e ta e ta mi mi ta konta hopi ku su sosten. Pasobra mi mi ta eerlijk manera mi a bisa mi no ta polítiko, pero ku e den mi banda mi ta kere nos ta hasi kosnan hopi grandi. Sí, sigur. No, i Jason, manera bo bisa, ta un politico moderno i bo sa ki ta kos di mas principal ku um, bo sa ki bo tin na Jason. Ora bisa bo Correcto. sí, I e tambe i e sa sa kiko e tin na. Sí, esei ta hopi Sí, importante sí. den un Anto posishon. esei ta hopi bon. Sí, Esei ta correcto. hopi hopi bon pasobra bo ta haña bo tur dia ku ku diferente kos ku bo tin ku tin ku handle kuné. Anto bo mester un hende ku bo por konta kuné i bo sa tambe ku hende ta sinsero ku bo, anto bo por traha mas trankil. Na mi bisa bo un sekreto ku mi a bis'é siman pasá. Segun mi su doló di kabes ta bira ku e ta muchu honesto den politika. Por ta nos no tin ku wak asina. Nos tin ku wak gewoon bo mester ta aware di kiko ta pasa rònt di bo, pero no pèrdè nunka ken bo ta. Anto mi ta kere esei ta un di e kosnan pa un hende ta eksitoso, pa anochi bo ta drumi trankil. Pero atrobe si keda bei, keda bibu, wak esunnan rònt di bo ku tòg wowonan skèrpi. Esei si mi ta bis'el semper. Sigur, sigur. Ban un rato word aki, ora ku Kem a aserká bo, no tabata fásil pa bo bisa oke mi ta aseptá e e e challenge aki pa bira minister. Promé ku bo kontestá laga mi yama bon bini na mi kolega Angel, el a logra yega kasi. Bene te e te unti ku nos. Angel, kon ta aí? Bon tardi, kon ta bai? Um, Bon si, tardi. so, tabata fácil Minister, pa bo a, kon ta bai? a bisa sí ora ku nan aserká bo bira minister? Mi ta bai konta bo un tiki kon e kos a bai. Mi tabata drumi. Anto mi ta wende ku ta drumi hopi trempan. Mi a bor pasa mi telefòn ta ring, mi no a wòri, mi a sigui drumi. Despues el a ring di dos bia, ta un konosí di mi, mi no ta bai bisa nòmber. Mi di kuné ora mi a kohe telefòn, mi di kuné asina ke, mi di kuné bo sa ku mi tende ku ta drumi trempan, mi ta spera ku e kos aki ta un kos di urgensia. E di ku mi, si, tal tal kos, tal tal kos, bo tin dies minüt pa bo disidí. E di, Ok, dus den zuri di soño anto mi tin dies minuut pa mi disidí. Dus mi ta tin dies minuut pa mi disidí. Mi a konsultá ku un hende hopi serka di mi. E di ku mi dal bai. Nos ta all the way pará bo tras. Asina kos a bai. Awor, loke ta hopi importante paso for e ora ku a anunsiá ku ta bini ku un un minister nobo, a kuminsá bin e gritonan opositor ku si pero ta tantu dia di gobernashon so ta di pa kiti mes esei. Kon importante ta pa tin un persona fiho sintá na un ministerio segun abo? No, sigur. Nos a mira esei tambe mesun ora pasobra te ku djabièrnè ei, ta un uitspraak ku mi a usa djabièrnè mes despues di e huramentashon, nos tabata kushiná e kuminda den nos kushina, pero bisiña tabata sirbiel. Nos bon bisiñanan tabata sirbié, pasobra nos ta ta nos bon bisiñanan. Nos ta masha eerlijk i nos ta traha masha bon ku otro, pero e ta keda nos bisiñanan sí. Awor aki, e trabounan nos mes ta prepará, nos mes ta hasi nan i nos mes ta sirbi nan tambe. Hoe dan ook, e kos aki ta polítika, maske mi no ta polítiko, pero pa e partido su interes sí, e ta bon pa e tin su propio minister. Sigur, sigur. Awor, minister, feliz tardi. Sorry mi ta poko lato, sorry pe bril, paso mas si algo ke wowo ei ku mi tin ku kana mane Batman por lo pronto. No, no um, problema. Awor aki bo ta bisa bo no ta politico, pero basicamente um, e sistema mes ta absorba bo pone ku un dia lo bo bai para riba un lista na moda e papia. E aspiracion politico mes, e tei of bo ta mira e ta bini? No, mi no tene. No tene? Mi no tene, no. Pasobra atrobe te ku djabièrnè ei mi no tabata tene, dus mi ta kere den dos tres dia e ta bai kambia. Pasobra ya e motibu di ku el a kambia pa mi ta no ta un kos legítimo. Por ta si bo bisa mi na final di e lunanan ku bo a mira kiko tur bo a logra siendo riba e puesto, por ta e ora ei bo ta bisa no, e ta bale la pena pa bo hasiel. Pero si den weekend el a cambia cabero mi ta bisa no, no. Weri bo no ta un hende cu ta decidido den bida. Bo no ta sigur kico bo ke haci den bida. Okay. Pero bo ta, bo ta bay funciona así di tal forma cu bo ta yuda promove partido KEM su, su logronan den e dianan aki, mi ta imagina. Esei ta sigur. Anto ta bon pa mi bisa tambe cu dicon mi ta hunto cu nan pasobra mi ta kere den locual nan ta para p'e. Nan ta para pa yuda e hendenan ku tin mas mester. Anto esei semper tabata mi mi meta den bida. Paso si bo mira Javier tambe riba mi CV bo ta mira ku mi a traha vrijwilliger en diferente kos. Mi no ta ami no ta bai pa e parti di sèn. Mi ta bisa semper mi a bisa basta mi por paga maske tur McDonald's pa mi yunan nos ta kontento den bida. Anto des hopi kos mi ta hasi boluntario. Anto Manera mi a bisa bo, bo mes por mira esaki bek tambe. Anto ami ku ku Ken riba e parti ei sigur nos ta pensa mes mesun kos. Ban un ratu den SOA. Bo tabata funshonando kaba pa Ken na SOA, pero awor aki bo ta riba e stul di minister. Kiko bo ta sinti pa bo mes ku lo a kambia awor aki? Bon, awor aki apenas mi tin dos dia, dus mi ta bezig ta similá Tur e parti aki pasobra mester respetá. Ami ta un hende, mi ta kere komo hurista tambe, recht toe recht aan. Anto tin un organogram, tin un struktura, ami hasi el ménos difísil, tin un struktura den gobièrnu. Asei for di dies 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 a diseñá un struktura ku tur ministerio tin ku tene nan mes na dje, ya, den nos business plan. Anto esei ta duna su tareanan na SG, ku ta responsabel pa henter e ambtenarenapparaat. Anto riba ta e parti bestuurlijk, politiek, ku ta e minister. Ke men awor mi ku e SG nobo si tin bon entendimiento, mi di kuné mi tin ku kick af un tiki. Dus mi diskulpa p'esei, no ku mi ta pretendé di subi at all riba su tereno, pero kaminda mi por yuda, ku eigenlijk ta un overdracht tambe, Mi ta hasiel, pero esei eigenlijk ta e kos ku mi tin kustumbrá kuné ainda. E parti di minister, kiko ta e minister su responsabilidat? Anto e parti di SG, kiko ta su responsabilidat? Pasobra mi ta un hende all around. Ku mi tin ku hasi trabou di bode tambe no ta problema pasobra. Ey. El a kai fo'i. Let me check. Abo ta ei, Angel? Angel tambe a kai afó. So nan boso a laga mi sa si ami so ta ei òf boso anda mirando Angel. Ki boso anda mirando awor aki? Mi ta mirando yuma vision aki. Ok, nan ta bisando mi ku mi so t'ei, ke mi ta nifiká ku na Kòrsou i nan nan algu a pasa ku internet. Um, nan mi check un rato asina aki. Um, als het goed is, bo san internet a kai afó i nan nan. Laga mi sa kon liye bo san por subi bèk. Um, ok, nos ta bay sigui. Ma mira un pregunta aki nan nan. Ami tin un pregunta ku ki mira i mi a tende tur dianan aki ku nan ta bisa ta kontra lei kon kon un hende ku no ta riba lista por no por subi mas kon e por esaki por a bai no señora of of um hoi na mi explica bo e no ta e no ta bai asina um e señora por bira minister pasobra e parlamento ta parlamentario ta nombr'é e ta postulento komo minister dus no ta bai ku bo no ta riba lista of riba lista etcetera esei no ta e kaso. Ok, Angel ta back. Sí, mi mester schakel pa e internet. No, pero, pero um, señor Rosendal tambe cai afó. Imagina ku mi tin ku paga pa mi internet di kas i esun di celular, anto kaminda te esun celular mi tin ku kaba wo pa mi por hasi un programa normal. Ma mira minister ta back, ora mira. Sí, pero mi no ta mirando ainda. No, su internet no a schakel Yeah. completo. Atei. A mi no mira, bo ta mira? Che, zuiver, zuiver. Bo ta Den pantalla, mi no mira den pantalla. Minister, bo ta tende nos? Sí. Ah, wel, Mi ta bo tende tende bo. bien? Bo ta mira mi tambe? A mi no mira, mi mira minister. Me Sí, voy, tabo mi ta te mira sali bo drenta. super bon. Mi ta sali dentro bek hoor, di ami. Sí. Esei ta e problema, señora, tur tardi. Sí, mi sa di Flow dos or, ma tende bo bisele. Sí. Ma tende bo bisele den un programa anterior. Ku tur atardi Sí. dos or aba tin abo ku problema kuné. Tur, tur atardi. Mara bo tabata minister di, di telecomunicacion na. No, kere camino bo ta explica orati ku bo no ke sinta riba stoel di SG, pero bo ta abri si pa por um, duna consehonan, toch? Sí, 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 sigur, sigur. Nos ta trahando atrobe, nos a pone un SG ku ta di e ministerio mes, ta un señora ku Ta seca mi so atrobe? No, te a cae afó atrobe. Mm. Señora bisa ku el a tende, esa tende mi bisa sea tardi que me. Ya, e te back. E te back, sí. Let me wak. Mhm. Sí? Ok. Sí, señora. Que men bota, bota sostener e Bo ta sostené e kolega. Bo mic a bai mute. Mi sa bo a primi algu enanan ku bo mic a bai mute. Nos ta bai tende bo di. Ya, awor si. Aha, awor. Awor, um, Ok. kiko bo por bisa nos? Paso normalmente ora bo sinta na inisio den gobernashon bo ta bisa, ok, mi ke hasi nul meeting den, den e gabinete pa mi sa hoe en wat. Kiko abo ta bisa nos awor ki bo sa kaba di e ministerio? Bon, lokual lokual mi sa kaba ta lokual e ámtenar mester pa e por hasi su trabou, e diferente proyektonan ku tabata tin. Pasobra ta bon pa bisa ku SOE tabata bezig kaba. No ta nos a bin inisiá tur proyekto. Nos ta masha eerlijk den esei, pero a tin kosnan ku a keda pará pasobra nos no ta yega pa stòp kos. Si un kos ta, si un proyekto nos ta mira ku e ta funshoná, Dikon no nos ta sigui el of nos ta jump start e? Dus ta esei nos a hasi durante e dos tres lunanan ku nos ta akinan i awor aki ta gewoon praktikamente nos ta kontinuá kosnan ku nos a mira ku mester di mehoransa. Por ehèmpel mi por menshoná un di e produktonan ku nos ta ta duna ta e parti di supsidio. Tin un subsidio unit ku eigenlijk ta den un ta ta un project, un pilot project ku nan a bin kuné. Anto tin su kosnan ku nos a mira e e por e por funshoná un tiki mas mihó por hasi algun kos na e struktura. Anto esei nos ta un dje esunnan ku nos ta bezig kuné. Manera mi a bisa bo Javier tambe nos ta traha riba e parti di pa digitalisá sierto servisionan ku nos ta duna tambe ku ta mas mihó e ora ei zowel pa e trahadó as pa e kliente ku ta haña por ta un servisio muchu mas efisiente. Nos ta mira tambe wèrkplèknan di personal. Tin di nan ku nan mester wòrdu di touch up pa un hende por traha den un esfera trankil. Great, pa e por produsí. Dus esei tambe tin nos atenshon. Klientenan, nos ta kere ku klientenan mester haña nan mester wòrdu, komo ta bisa, desaroyá. Nan mester, nos mester empoderá nan. Nos mester sigui krea trabou, bin ku proyektonan pa sigui krea trabou pa klientenan. Eseinan ta kosnan kaba ku nos ta bezig kuné, entre otro, algu hopi konkreto ku nos ta bai firma un akuerdo ku Statia, kaminda ta bai sigui krea trabou pa pa nos hendenan. No trabou so, pero pa e parti tambe di desaroyo, ku nan ta siña un fishi. Asina mi por ta mas hopi kos Ba menciona, ba menciona parti personal, mi ke para ke tin un rato ku bo pasobra ku no ta awe, no ta yera e personal di SOA ta grita ku nan tin mester di nan tin mester di un lugar fiho, un lugar sigur, un camino ku nan por sinta trankil. Mi ke men nos tur a mira um, e mudansa di La Bonanza pa bai na e otro edificio, pa bin bek, despues a bai WTC. Ke men e koki ta gepaseer station. Um, abo lo por start un trayecto hunto cu e personal anto pa realmente yega na un edificio cu ta duradero pa nan? Esei sigur ta mi un di mi puntonan di lansa. Mi ta bisa si ta ta mi baby eigenlijk cu mi a bisa mi ta bay take care di dje dicon pasobra mi mes como ambtenaar tambe a pasa den e labatibanan aki cu werkplek. Anto bo ta mira ku no ta yega un final, un solushon na esaki. Mi ta kere mi no tin ku konta tin sufisiente rapòrt di Arbo ku ta bisa ku diferente kaminda ku trahadornan di SOE ta sintá no ta adekuado. No esei so ku por ta e p'e parti di di salú e no ta adekuá pero tin tambe ku e no ta efisiente. Nos sektornan tur ta verspreid over di Kòrsou. Mi no ta papiando di un kas di bario pasobra un kas di bario mester keda den bario pasobra esei ta su core business. Pero pa e parti di sektornan ku ta hasi, bo por bisa mene back office, nos tur mester ta huntu si. Anto, eigenlijk nos a kuminsá hasi preparashon kaba, sierto palabrashonnan nos a kuminsá hasi dikon pa hasi, nos hasi korektamente. Esaki ta un trayekto ku eigenlijk nos tin hasi huntu ku VVRP, anto nos tin sierto afspraaknan tambe pa nos kuminsá inisiá e e parti aki. Ta bon pa mi bisa ku nos hasié konhuntamente ku e trahadó di SOE dikon Pasobra ta e sa kiko e mester pa e por funshoná. E sa e produkto ku nos ta ofresé, ki ta e environment ku ta mas mihó pa bo por duna mihó servisio. Por ehèmpel e sektor di familia jeugd a bisa mi ku nan mester un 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 kaminda ku ora e famia ta bini pa kòmbersá nan problemanan etsetera etsetera buskando solushon serka nos, e kos mester ta agradabel pa famia. Si ta un di ehèmpelnan ku mi ta duna bo, tin trahadónan ku por ta nan ke sinta op zaal, nan por traha nan ku nan pa nan por diskutí, spar ku otro, pero tin otro trahadó ku por ehèmpel tin nesesidat di sinta su so, pasobra nan tin ku lesa dokumentonan. Ke men ora bo ta bai over na traha un un lugá pa un ministerio, bo mester sinta ku bo hendenan pa sa kiko realmente nan mester, pasobra nan ta haña nan ku henter un palasio ku eigenlijk no ta funshoná. Sí, sí. Esei ta berdad. Entonces nos ta, hopi bia nos ta focus riba blok i lubida riba e contenido. Paso, mi ta imagina tambe ku ta importante pa bo puntra e trahadónan ku, ey, kiko realmente, por ehempel, Familia en Jeugd tin mester komo contenido? Dikon, dikon? Awe si Flow ta kontra nos, shownan. Awe si Flow ta kontra nos. Um, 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 na mi wak. Técnico, yuda nos. Ate aki, ete bek, e técnico, e técnico, e técnico de liesi. Si, si, mi te imagina ku um, e tradoi bo bisabu tambe, ku tende, ba bola bij mute, señor, tin visto aki. Mi nos tin mester di aparte di un edificio ku un contenido asina aki, Nos tin mester tambe tipo di softwarenan, nos tin mester tambe contactonan cu casnan caminda cu nos por pone hendenan pa pa proteccion etcetera. Esakinan tambe lo bo papia cu nan di dje? Correcto, ora ki mes nos ta tin un caso cu mi mester a handle djabièrnes put. Anto dor di mi kontaktonan, dor di mi eksperensia den pasado na Voogdijraad, mi por a solushoná esaki. Ta kasonan tòg di hóbennan ku tin ku ta spesial. Pues e ora ei mesora, ta manera mi ta bisa ta ku e ta ku e trahadó den vèlt bo tin ku sinta pa bo sa e nesesidat. Awor toevallig ami tambe ta bini, mi tin eksperensia den e vèlt ei ku mi por señalá mesora e importansha di tin sierto opvangcentrum i i pa ki tipo di doelgroep. Anto dus esei nos ta bai hasi tambe. Tin tin sierto eigenlijk tin Ma komo di pa ku e opvang spesial aki ya ta tin hopi papiamentu, mi ta bolbe bisa hopi papiamentu. Anto kada un binti kuater ora ku pasa ku un kliente no a yudansa ta un peliger p'e. Dus awor aki riba eseinan tambe nos ta bezig ta trahando pa opvangcentersnan pa noodhulp, laga nos pone asina. Anto e ora ei pa sigui buska pa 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 solushonnan duradero. Señora, bo sa tin hopi. Ku nos ta understand so, nos ta duna, pero nos ta hasi hopi, hopi kos mas. Bo sa tin hopi hende manera net mi tabata bai bisa esei ki hopi kia hende kier sa ku bo ta minister. Bo sa mi ta bisa kada un ku bini mi ta bisa nan por ehèmpel minister di ekonomia para bira minister di turismo, minister di hustisia para bira minister di polis, anto abo minister di understand. Pero señora SOAW ta un refleho di e decadencia y mal maneho eigenlijk di no solamente e pueblo, pero mal maneho di parti di parti of e parti gubernamental tambe. Mal maneho ta cuminsa di e parti gubernamental ora bo no tin concientisacion etcetera etcetera. Bo ta haña famia planiá ta kana parti kondon karnaval so, kaminda eigenlijk a mester tin un filial na tur pòmpi gasolin na moda e papia. Paso señora bo ta haña bo ku bo ta haña bo ku e hendenan ku no tin ni moda di kai muri e e trobe. Tékniko t'ei, tékniko t'ei. Sí, señora Lima. Técnica ta tan tan. Si um, bo ta haña bo ku hendenan ku no tin modi kai muri, bo ta haña nan ku sinku yu di shete tata. Anto kiko ta pasa mañan Dios ke ta gobierno su baby atrobe. Bo no ta kere ku lo mester kuminsa bini un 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 sistema ya un think tank pa kuminsa pensa riba prevenshon riba so si ora e kos strike na enseñansa na OECS ta bin kai riba bosan. Ora e strike na ekonomia ta bin kai riba bosnan. Pero basikamente bosnan ta sigui ta karga awa i yola man. No tin un sistema, un maneho ku lo por bai kuminsá pensa riba dje pa loke ta konhuntamente ku otro ministerionan SOAW no tin ku saka tantu plaka asina pa yuda hende ku a hasi. Laga nos bisa hende ku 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 nan mester tabata sa mihó. Kon bo ta mira e ponensia aki? Bon, e parti ku bo a menshoná di dekadensia, SOE ta un ehèmpel di dekadensia, don mi ke korigí esaki pasobra mi koleganan ta hendenan ku ta traha hopi duru i juist SOE ta un ehèmpel No, no, no dekadensia di parti SOE, dekadensia den nos komunidat. No, pasobra mi ke, sí, pasobra mi ke duna, mi ke duna mi koleganan ègt e mérito ku nan, ku nan, ku nan meresé. Den e trahando den situacion cu nan ta traha y toch dunando un servicio. Ta juist locual mi a bisa Javier tambe na inicio di e entrevista of prome cu esaki, un di nos pijlersnan ta pa cu nos ta focus riba e cliente. Anto esey ta pa desaroya e cliente haciele manera di bisa resiliente. E parti di desaroya nan pasobra nos no ke pa nan keda afhankelijk di di bijstand of di di locual gobierno ta ofrece. Y mi por bisa tambe cu tin diferente trayecto cu nos hendenan cu ta cobra onderstand, eigenlijk e e definicion corecto ta bijstand, pero nos usa onderstand awor aki pa pa ta mas facil pasobra esey ta mas conoci den comunidad. Nos tin diferente proyecto cu hendenan cu ta cu ta cobra onderstand ta volg cu nos ta keda guia nan durante un aña y despues nan ta drenta e servicio laboral. Dus tin tin basta cos cu SOW mes ta haciendo caba. Pa e parti di manera bo ta bisa di e parti di maneho mi por bisa bo cu mas saca felachi hopi beleidsnotas cu tin Ku eigenlijk ora bo lesa nan ta masha poko kambio bo tin ku trese di nan. Ta kosnan ku eigenlijk ta kla uitvoerbaar. Ku di un manera of otro, mi no sa ku ta. motibonan polítiko a hinka esakinan di lachi, pero ta notanan ku a wòrdu trahá dor e beleidsorganisatie di SOAW ku sa presis kiko ta biba. Dus wat betreft maneho, eigenlijk tin e kaba, pero ta gewoon mester ehekut'é. I nos ta trahando kaba ku diferente, ta esei ta e trabou eigenlijk, ora bo tin e trabounan ku tin di aber ku e parti sosial, por ta e no ta bin dilanti, pero hopi bia bo ta traha kaba ku ministerionan, pasobra por ehèmpel e kaso ku mi a menshoná di djabièrnè ei ta un kaso ku Ministerio di Hustisia a yama mi. Tin kasonan ku ora bo ta yaba ku situashonnan na na onderwijs, ke men ya tin e interministeriële overlegnan kaba ta tuma lugá, pero no ta hasi esaki konosí. Ta bon pa mi menshoná tambe ku hopi biahenan ta wak SOAW komo osea e lugá negativo di problema, pero juist SOAW tin pa nos solushoná problema. Mi ta bisa nan semper, bo por wak ku nos ta e ministerio di mas importante. Dikon? Pasobra seka nos ta famia. Ora bo bisa Pasobra famia ta e núkleo di tur kos. Kalke problema ku bo tin bo ta bai bèk den famia. Bo por ta malu, skol no ta bai bon, trabou no ta bai bon. Bo por haña bo, laga nos bisa, ku aanraking ku justisia. Pero ta famia bo ta bai bèk, te ta bo vangnet. Dus p'esei mi ta bisa nan SOE ta hasi un trabou masha bunita. E ta manera un mama ku ta take care. di su yunan. Dus asina mi ke pa e komunidat tambe mira SOW ku e tei den na e momento ku bo tin problema nos tei. Ta p'esei di nos banda nos tambe ta bai traha hopi riba e parti di eksterno komunikatie pa e klientenan por haña mas informashon kiko tur nos por hasi. I por ehèmpel ayera mes mi ta tin un presentashon di e sektor di arbeid kaminda maya masha interesante ku nos tin un Databank, kaminda bo ta mira e diferente trabounan ku bo por solisitá riba dje. Pero lokual nos tin ku hasi di nos banda, anto esei ta bin e parti ku Javier a bisa di e nulmeting, lokual nos tin ku hasi ta propagandá esaki. Dus duna informashon pafó pa e hendenan por sa, ey, bo por subi riba website òf riba Facebook di SOAW i tambe apliká pa trabou, mira unda tin trabou. Ok, ese tambe tin, ese tambe tin dia di, mi, mi ta sa mes, mi conoce data bank, etcétera, pero mi ta sa ku tin e posibilidad aki. Correcto, correcto. Nos por considera ku bo ta den un stoel awor ki sinta ku bo ta bai continua ku lokual nan tin, pa bisa bo a saka diferente lei for di den lachi, of bo ta bai crea kosnan nobo? Wak lokual nos ta hasi ta kaminda, kaminda tin oportunidat ku Nos ta realístiko, nos tin dos luna eigenlijk, si bo mira el bon. Dus kaminda por krea kosnan nobo nos ta hasiel, pero ku garantia ku e ta keda kontinuá. Nos no ta hasi nada awor aki hinka bòshi kapital ku un kos ku ta djis pa awor awor pa show. Lokual nos ta hasi ta kosnan ku nos ta mira ku por sigui. Enton ta p'esei mi a bisa tambe anteriormente ku nos ta betrek e ambtenaar aserka di kon pa e own e trayekto. Pasobra pa ora ku nos no tin mas, pero nos ta verwagt ku nos ta bin bek, e por sigui kuné. Esei pa nos ta importante, ku bo no ta bisa bai ningun kapital di un kos, show off kuné, anto e kos a muri. Sí. Bo sa, bo sa ki mi ta I apresiá? kaminda, i kaminda nos por inová, nos ta inová mesora tambe, esei souiso. Bo sa ki mi ta apresiá di tur e ministernan ku mi a yega di entrevistá di SOA? Mi no ta tin kombershon nunka inhoudelijk di den e aparato mes asina aki. Enton mi ta kere, ta promé bia ku mi ta tendele, anke mi konosé e aparato basta bon, pero mi ta haña ta bon tòg ku un minister ta splika pa e hende for komprendé kon e aparato ta funshoná. Paso nan nan e bisa bo asina aki, Un minister di understand so ta. Sí, pero ama yei kana den SOA, anto e persona aki no na bida mas, pero ta tin un bòter pone bo su mesa no. Anto ta e stempelnan ei bo ta keda biba ei fondo den komunidat, pasobra komo prensa bo a saka e potret di e bòter pone bo e mesa i kaminda ku tin kosnan di balor ta tuma lugá ei den nan. Tin kosnan ku mester haña atenshon, anto e personeel, manera bo a splika kon importante nan ta, ami no ta kòrda nunka mi a tende kon importante e personeel ta den SOA. Esei ta un stap, un stap pa ami. Den e dos dianan aki kaba ku mi ta mi ta apresiá. Awor mi ke bai un ratu, mi ke sali fe den edifisio di SOA un ratu. Te? Gol! No, ambo. Mi ke men ku den ku den kai minister meta sni, ke men den su kantor meta sni. Sí. Kora mi pobre ki. Ok. E Jason di awe, ese ta kem? Abel? No, Jason grita un gosi tras awe, ese ta kem. Ma tende, ma tende. Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. Ba, bo ta di mute atrobe. Ma di para ora bo drenta e ta mute mesora. Sí. Um, mi ke bai un ratu ku bo pafó di enanan. Tin proyektonan pafó di SOA, ku ta kai bou di SOA, ku ta kanando i ku ta spera ku hopi lihe kosnan aki ta keda kla. Por ehèmpel, um, kasnan na Tera Kòrá. Ta sukuminsá Tera Kòrá kasnan ku ta wòrdu konstruí ta. Kon lihe kosnan aki ta keda kla? Kon lihe um, um, nos por mira hende ta bai biba den e kasnan aki? Bo awor aki nos tin un afspraak pending pa prek un fecha pa esaki tuma lugar. Pronto. Ok, ke men di, ke men di ku otro palabra bo, bo ta e kos bo ningun bisa periodista koe bo sa? Paso ora bo bisa Kere mi, periodista seka mi, busca pasa e fecha ta kere keda. mi, seka mi e ta pronto. Seka mi e ta pronto. Pronto. Um, mi ta kòrda ora ku Kem a tuma SOA over, um, un dje kosnan ku señor Martinez a publiká mesora Habai. El a bisa ku ta bai krea kambio na Habai. Kiko konkretamente boso ta bai krea di kambio na Habai? M'a komprendé ku tabata tin algun kambio na e parti di e edifisio, dus eseinan eigenlijk nos ta bezig kuné. Ok, ke men di ta partinan Parti bisa di di riba. di di si, si. Anto den Awor, den maneho pa hende grandi mes tambe tin kos ku bo ta bisa akinan nos mester ban adaptá? Sí, tambe komo produkto nos a pone e parti di ouderenzorg, pero esaki tòg ta bira un kos mas grandi, anto einan nos ta kuminsá si kaminda mester kuminsá. Hopi bia den gobièrnu mi ta kere komo senior beleidsmedewerker algun aña pasá, mi sa presis ku esaki ta, gobièrnu no ta duna e importansha ku e parti di maneho mester tin. Tur trayekto ku bo ta kuminsá, Mi no ke bai muchu tékniko, pero bo ta kuminsá na maneho. Un startnotitie. Anto einan eigenlijk bo ta bo ta midi ku si bo mester di un lei òf ku bo por tuma otro medidanan pa bo yega na e kaminda ku bo ke yega. Ta p'esei bo ta kuminsá ku maneho. Anto e ora ei p'e parti aki di ouderenzorg mi ta kere vooral mirando ku e ta enserá otro ministerionan, ta bon pa bo trae maneho anto djeinan bo por bin ku uitvoering. Tin par di proyekto ku nos tin si kas kasnan pa pa hendenan pa seniorenan nos ta bezig ku esei tambe. Pero mester un maneho si paso e no ta kaso. E ta tambe kon bo ta Kon bo ta approach hende grandi? Mi ta duna bo un kaso ku nos mes haña nos lamentabel algun siman pasá. Ante ora ei mi a bisa no e kos aki ta urgente. E parti di handhaving. Pasobra mi a wòrdu yamá ku a enkontrá toevallig a enkontrá un señora su so den un kas anto e tabata disa disa komo ta bisa deshidratá. Ya dus e ta tin algun dia sin bebe Sin come. E señora ta sufri di Alzheimer. Anto e mesora mi cu e sector concerni a m'a palabra cune cu eigenlijk mi intencion ta pa mi papia cu nos minister Hato di Justitie pa wak con nos por bay haci e parti di handhaving pasobra e cos aki no por keda ongestraft. Paso si e señora tin un hende cu ta cobra su pensioen, tin su kaartje di banco ta gana cune. Hendenan aki tambe mester tin cierto verplichtingennan. Dus esei tambe por ehèmpel ta algu ku ta kai bou di ouderenzorg manera nos ta mira e maltrato ku tin di hende grandinan. Hende grandinan ta wòrdu pone huizennan anto famianan ta usa esèn no presisamente pa pa nos grandi. Esei ta entre otro un di e kosnan ku ta bisa. Òf tambe nos tin tekòrt, pa mi ta eerlijk, tin wachtlijstennan tambe pa ku opvang di hende grandi. Bo sa si ora tin kasonan manera un ku ta basta konosí pa mi ku e e kasá e e e hòmber ta sufriendo di Alzheimer. Básikamente no tin geheugen mas. Anto su penshun e no ta haña nada di kompensashon pasobra su penshun ta riba 3000 florin total. E ta den un estado ku básikamente e kasá no por keda kuné mas na kas, paso ya e kos ta e kos a sali fi man. Pero a bisa el ku tende su penshun ta altu mester pag'é fei su sèn mes. Esei ke men ku si e kasá disidí ku e ta bai hasi esei, e kasá tambe ta biba dje penshun di e hòmber, ku no tin espasio mas pa e bai biba. Anto kon ku a hasi ta bisa ya, pero esei ta regla. Awor mi ta puntra mi mes ku ta bèrdat esei ta regla, anto e tipo di beleid nei ta ken ta bin ku nan, pasobra si ta un pareha ku ta biba di un penshun, anto despues e señora ta keda kompletamente desampará pasobra e no por kuida su kasá mas, e parti material di kuido, kon ta hasi? Tin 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 beleid p'esei òf ta bai forma beleid p'esei? Pasobra kon ei tin hopi di e kaso nei ku e bida ta gewoon kruel p'e pa esun e por ta mesun kos kasá hende hòmber òf kasá hende muhé, e bida ta kruel p'esun paso e no e ta pará ku nos ta bisa meimei di e spada ku muraya. E tipo di kasonan asina kiko tin pa nan? Pero ta p'esei mi ta bisa tambe ta p'esei ta importante pa tin e maneho pasobra na momento ku bo ta hasi un maneho bo bo ta hasi onderzoek kiko tur ta e knelpuntennan bo ta yama hendenan den vèlt anto pa bo wak Kiko tur bo tin ku regla? Pa e parti aki ku bo ta menshoná e kaso aki, por ehèmpel nos tin e subsidie unit. Na momento ku bo duna supsidio na sierto opvang tambe komo gobièrnu bo ta yuda. Bo ta yuda, bo ta kubri un parti di e gastunan. Dus pero atrobe bo tin ku hasiel konforme un maneho, un struktura. Anto kosnan ku bo sa ku bo por wanta riba término largu tambe. Ya. Ya. Interesante pa sa pasobra tin hopi dje kasonan aki individual ku tin ora bo tin ku bo tin ku puntra pa hende pa nan por haña informashonnan. Señora, mi a komprendé sentronan di bario tambe boso ta bai boso ta bai aserká awor di aki anto ta bai bin invershon na sentronan di bario. Esaki ta kuadra? Sí, korekto. Nos ta bezig kaba ku algun. Nos tin ku Eigenlijk nos tin un bishita planeá na algun sentro di bario mas pa wak kiko ta e nesesidatnan. Anto pronto nos ta bai inaugurá un un sentro di bario hopi grandi, hopi importante. Anto e idea ta ku na momento ku nos hasi esaki nos ta invitá e hendenan ku ta biba den e bario i tambe organisashonnan. Dikon? Pasobra promé ku nos duna e parti funshonal, dun'é un nòmber, bisa kiko ta bai hasi, No, nos ke tene di e propio habitantenan di e bario kiko nan tin nesesidat di dje. Ante ora ei pa nos duna duna nomber na e tur e funshonalidatnan ku e sentro di bario ta bai tin. Pasobra por ta un sentro di bario pariba tin otro nesesidat for di un sentro di bario pabou. Korekto. Dus esei ta nos maneho eigenlijk. Atrobe meskos ku mi a indiká ku nos ta ku nos ta betrek e trahadó, nos ta betrek e habitantenan tambe den e kaso di un sentro di bario. Teniendo asina kuenta señora ku pasobra sentro di barionan atrabes di aña a kue nan a keda kombertí dor di esun ku ta traha konsèrge komo nan lugá hasi nogoshi. Einan ta pone risibimentu, einan ta pone kiko tur e bario mes tin mester. Básicamente barionan e koe pasa basta kaba. E koe ta tin hasta problema ku e koe na Brievengat tabata tin un problema asina similar. Ku ta bai bin un tipo di control si, ku no ta bai bira manera un un gobierno chikitu pa loke ta trata sentronan di bario. Esei tambe boso ta bai tene kuenta kuné no? Korekto. E parti boso ta boso ta tende mi pasobra mi ta mira mama ne vries. Mi bel ta No, bo ta vries. vries si, pero nos tende bo. Sí. Bon, es goed. Um, sí, esei tambe pa nos ta un punto ku um, nos a kuminsá atendé eigenlijk kuné. Pasobra tin sentro di barionan tambe ku um, nos haña nos ku e sentro di bario no ta operashonal, anto awor ku nos ke hasiel operashonal a keda debe atras. Mm Había e fenómeno di sentro di bario ei. Bo ke mester chepe muchanan pa bo pone les. No, no, awe tin risibimentu. Ok, señor de Rica. El centro de barrio, el consejo me tocó aquí también. Sí, señora. No, bota de mute, bota de mute, bota de mute. Quita mute primeiro. Sí. Ja, awor sí. Sí, Sí, ku nos tin un organisashon ku yama Serva, ta tin algun gesprek ku Serva kaba entre meneer Vullink i Serva, ami mes no tabata tei presente, pero awor aki nos ta bai regel tambe pone kos ariba papel kiko ta e e verantwoordelijkhedennan di Serva, kiko Serva mester perkurá pa tin. Bo ta beheerder, anto bo mester zorg pa e kosnan kana nèchi ku manera mester ta. Hopi bia gobièrnu ta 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 geneigd na duna hende kos, anto trobe no ta mi ta mi ta tilda e organisashon SEPA, mi ta bisa hopi bia gobièrnu ta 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 geneigd na sera no ni sera kuer, nan ta pone nada riba papel, nan ta bira bisa bo Javier esaki ta pa bo anto beheer e. Awor abo ta bay el bo no sa kiko tin ku hasi. Den e trayekto aki nos a ripará esei a sosodé hopi hopi bia. Sènnan ta wòrdu pone hier en daar, anto despues nan bisa despues bo ta tende ki bo ta hasi kuné. No, asina no ta e manera di traha. Bo mester from from day one e organisashon mester esaki mi ta verwagt di bo. I durante di e trayekto tambe gobièrnu tambe mester zòrg di hou toezicht wak si e organisashonnan ta kumpli. Ta meskos ku e organisashonnan ku ta haña supsidio. Si nan no ta kumpli, lo tin un motibu dikon nan ta kumpli, por ta e sèn no ta yega. Tambe tin. Por ta e organisashon ta mala fide, tambe tin. Pero si bo no hiba kòntròl, komo bo garantisá ku e sèn di, pasobra e sèn ta di pueblo e ta keda, e sèn no ta di gobièrnu. Semper mi ta bisa, ora mi ta hende bisa gobièrnu duna kiko, no, gobièrnu no a duna nada. E sèn ta sèn di belasting di nos tur, pero nos tur tin derecho riba dje, anto e mester wòrdu manehá manera mester ta. Sí. Señora, bo sa, um, a bai busk'é aki nanan. Na aña 2015 mi tabata traha na SEFBA. Mi konosé SEFBA di paden. Ta un di e, un di e, mi ta di dos rayon coördinator ku kuminsá ora ku SEFBA lanta. Um, mi ta spera di kurason boso logra derecha e kosnan ku tin tantu den SEFBA komo den di barionan, pero e úniko forma segun ami ku por hasi esaki bèk ta bai bèk na algu manera ta tin promé, un òf no, fesebako, di tal forma ku bo ta duna e lokual ku esei tin mester, anto tin un grupo ta verantwoordelijk p'e. Pero e grupo ei ku ta organisashon di bario, segun ami un dje eksigensianan ku gobièrnu mester pone aden ta ku mester bin kada dos òf kuater aña un elekshon si den e grupo ei pa otro hende sanger nobo drenta. Pasobra bo tin presidente di sentro di bario no 40 aña sinta ei nada. Mi ta tin un kolega, Sidney Margarita, Sidney na mucha den bario Buena Vista tabata bai traha suèldo den sentro di bario. E mesun meneer ku tabata di porta pa nan den ku e ta ta mucha, no Sidney ta penshonado awor aki. E tempu ei, te ku 2016 ainda tabata na kabes di e sentro di bario. E mi mind you. Anto e kosnan aki nos mester para nan, mester stop nan paso Sigur, no sigur, mi ta na bo hopi razon. Anto e mucha di bario ta mira nada ke por beneficia fi dje. Nos konosé di bario di Brievengat antes no ku ta tin Prins ku Pancho, toernooi volley, toernooi schaak, toernooi dam, tur kos den Brievengat e tempu aya. Awor kiko tin? Problema so den direktiva. Mi ta na bo full razon Javier, ta p'esei mi a bisa tambe ku den e trayekto aki tambe e habitante ta importante pasobra mi por sinta riba mi stul aki aman'é bo ta bisa bo ta sinta den bo torentje hoog anto kere ku bo por bo sa mihó ku tur hende no tin hende ku ta ku ta bai hasi uso di e kos por duna bo mas mas indikashon kiko lo ta mihó klaro bo ta usa bo ekspertonan tambe pa evaluá pasobra por ta un hende ke un kos kompletamente deskabeyá pero atrobe e tin ku bini di bottom up En niet up, bottom. Sí, korekto. Mi ta spera di kurason ku bosan por logra na pone un struktura den di bario paso e koi ta un algu importante pa gobernashon. Te asta mi ta bisa bo ku um, manera bo ta bisa, Desaroyo di bo pais tambe ta parti, no? Si SOA tin mester su casa di bario etcetera, ami te dia djawe no por a comprende ku SOA tin ku huur edifisio Seka partikulier pa pone kas di bario, anto SOE mes ta subsidiá sentronan di bario. Mi, Mi ta mi no por pega completamente di acuerdo. Mi ta completamente cu bo. Completamente di acuerdo cu bo. Completamente di acuerdo cu bo. Pero atrobe mi ta, mi ta keda realístico sí. Um, mi por ke por hasi hopi kos, pero ya e tempu ta limitá. Dus e lokualnan ku nos inisiá, sea manera mi a bisa ku ta kosnan pa término largu ku por sigui òf kosnan ku nos por finalisá. Mi no ta bai kuminsá algu ku mi sa ku na kaminda tòg e ta bai para. Pasobra atrobe bo tin e medionan di gobièrnu, anto bo ke traha efisiente kuné ta. Sí. I un Bo ta bezig ta hasiendo un Bo ta bezig ta hasiendo un scan di loke nan ku bo a mira i ku bo ta bisa, no, e kosnan aki mester, mi mester sòru pa kaba nan bèrdat, pa benefisio di e komunidat sin wòri ku hende ta ken ta tin promé, etcetera, etcetera. No, korekto. Mi tin, mi a bisa diferente bia ku mi tin, nos a traha un plan promé ku mi a wòrdu huramentá. Anto esei nos a hasi dus huntu ku kabinet i tambe ku e sektorenan. Kaminda nos tin algun tema ku nos a pone, nos a nos a dividí nan den tres pijlers, mi ta yama nan. Anto ku ta e parti di personal ku ta importante, e parti di kliente i e parti di produkto. Anto bou di dje ora ei nos a kategorisá diferente onderdelennan, anto ku riba término korto, osea nos ta kaba nan, pero a lo ménos start nan i hiba nan na un fase ku outomátikamente nan ta sigui bai. Sigui, ok. Dus nos tin un planning ainda nos no tin konosí, nos no hasi e planning aki konosí, pero nos tin esi. Na mi tia ku bo rato asina aki no, kasnan na banda abou ku a yena ku awa. Mi ta kòrda ku lider di partido KEM tabata hopi hopi aktivo riba e kos aki mustra ku realmente, a teki pa kolmo tambe, ku realmente e ke duna sosten na e e grupo aki. Kon kon ta para ku esaki? Bon, e ta bayendo bon, ta tin algun trámite ku nos mester a hasi vooral pa e parti di medionan pa pa kubri kubri e pasobra nos ta hasi tur kos konforme reglanan di di kontabilidat, esei ta bon pa mi pone énfasis riba dje. Dus tin bia tin hende ta kere van bo sa a no awor aki mesora bo ta ta bira ta bira no, tin reglanan ku nos tin ku procesonan cu nos tin cu respeta, anto esey mi cu meneer Vulling a sinta cu e instancianan concerni, anto awor aki ta gewoon sigui, sigui, anto boso ta mira na su debido momento nos ta bay haci conoci ora e cosnan ta asina leu. Señor, tanto bisa kinan, ora tende e señora aki papia, bo ta sinti diferencia entre un politico y un profesional. E señora ta papia algemeen, e ta papia pa bienestar di e pueblo, Y no como un politico cu ta papia di partido, etcetera, etcetera. Tremendo e señora aki ta. Bay un pluimpje, señora. Danki, danki. Na mi wak aki nan tambe. Ma mi idea hoor dati tambe taller social. Ta bay haci algo cu esaki? Bo Sí, ta nos a hal haci cuminsa. algo cune? Sí, sí, nos a cuminsa. En berdad e fase, e fasenan pa drecha taller social y haciele funcional e ta bay dura mas largo. Pero e ta e ta un deber di gobièrnu pasobra ta un patrimonio di gobièrnu ke nos mester mantené. Esaki e mantenshon no a sigui, pero ya nos tin un siman kaba bezig ku e parti di mantenshon pafó, anto geleidelijk aan nos ta bai sigui ku e parti mantenshon pafó i despues e siguiente fasenan ta ta pa haci'e funshonal. Ank, Javier, a drenta un app aki, mira asina. Anto ta bon pa mi bisa tambe e parti funshonal nos tin en mente ta pa usa hendenan ku tin ta pa hasi uso di e personanan ku ta kobra ònderstan foral den e bario di banda abou anto eri pa nan por haña un trabou na tayer sosial. Okay. Kinanan. Mi ta duna boso un pida pa boso sa ku nos ta bezig kuné realmente. Mi ta duna tur, pero djis pa boso sa ku ta kosnan ku nos ta bezig kuné. Conociendo mi colega aki, e ta bay sigui busca te oreja tur, señora, no worry. Aki nan bisa ami ke sa kiko ta bay hasi pa ku reorganisacion di jeugdzorg, cuido benil. Kòrsou no tin of Kòrsou no konosé Jeugdwet. A base di kiko nan ta kontrolá ku e instansianan di opvang ta duna e kuido apropiá? Esaki ta un pregunta ku a drenta riba app aki. Si mi no ta herá, Javier koregí mi, so bo tin mas tantu aña ku mi den SOL meneer bo bisa. Segun mi esaki ta GMN, tòg? No, no, Jeugdzorg, Jeugdzorg ta kai bou di bou di SOW. No, esaki sí mi tin ku mi tin ku bin bèk. E ta kai bou di SOW, anto e parti salú mental ta bai ta bai GMN. Ok. Esaki sí mi ta kere debe bo sa mi tin ku bai e sector bek. E persona ku a manda ku a manda e pregunta aki den e WhatsApp grupo aki ta un profesional ku sa hopi di e tópiko aki, e tabata na Hulanda, el a bai Kòrsou di tantu, e ke yuda set up na Kòrsou i nan, ke ben kiko ta mi por yinga boso anda en kontakto kuné, anto Sigur, mi pa ta apresiá. pa Mi yuda ta set up e apresiá, parti. mi ta expers, mi ta, mi ta apresiá su expertise. Sorry ku mi no por kontestá e parti ei, pero Sí, sí. esaki sí mi, no, sí. E Mi ta honestidad aki eerlijk, ta mas mi ta importante eerlijk ku ku tur. Selma, sí. Na mi wak ki mas mi ta aki nanan. Bam den parti final, anto mi ta kere mas wak espesial pa ultimo habrimento di awa. Nos a hopi papiamento den doi dje, ta tin rueda di prensa di mes hecho ku no a start ainda. A kuminsá bin tiramentu politikamente, Jason a splika serka nos aki nanan ku hopi bia enda nan no ta ni bai Aqualectra pa pa habri nan awa paso si no bo ta sa sierto kosnan ku bo no mester sa. Unda e e status ta awor? Of kon e status ta awor aki? Bon, awe toevallig tres ora aki nos tin un meeting pa ku e desaroyonan pa ku e tema aki. Tin tin awa ku tin ku a wòrdu habrí, pero manera Jason a bisa en bèrdat no ta tur hende a bai, hopi hende ku nos a kere ku eigenlijk lo a bai apliká pa por kome in aanmerking nan no a hasié. Anto awe nos tin un briefing eigenlijk ku Aqualectra hierover. Awor kon nos ta Nos hasi tin bèk. Si kono mas kende na su awa no wordo será mas. Paso esei ta makana na 2016 nos a bai den kas na di Sufisant pegá ku mi amigo DJ Danger di Radio Hoyer su kas nos a bai abri awa i nana ku un politiko ku masha show masha sakamento di potret prome ke esei Nelson Pierre ten ke ta diputado mesun kos abrimento di awa Helmin Willis a papia riba dje Kon nos ta Nini tambe si pa nos stop ku maneho di sera awa of nan ta konsiente ku nan kumpli ku nan awa. Bon, awor aki souiso e ta un realidat si, laga nos subraya esei, ku tin awanan ku a wòrdu abrí, pero a kolektor in de tussentijd kosnan a bira moderno. E enanan ku bo a menshoná ya nan tabata tòg den otro tempu, pero awor aki bo tin e posibilidat di pone smart meters, dus esei nos ta den gesprek ku Aqualectra pa nos klientenan por haña mas tantu posibel hasi uso di e smart metersnan aki pa por evitá esei. I semper ta keda e parti di konsientisashon, lokual mi a bisa wòrdu tambe e parti di informashon na klientenan, esaki tambe ta ta kai bou di dje. Pa konstantemente bo ta informá klientenan kon ta bai om ku e parti di Aqualectra aki tambe. Nos tin proyektonan ku yama om hoe om te gaan met geld, anto den esei tambe nos ta hinka e parti aki pa konsientisá hendenan kon ta bai om ku sèn. Ok, ok, ese ta hopi importante. Mi ta kere pa nos, pa nos por yega na dje. Nos a yega un ora, um, eentje di un pregunta standaard ke ta hasi tur hende, nos invitadonan, na final asina. Um, promé ku mi yega na e pregunta standaard, señora, um, mi ta kere bo a yega di volg nos programa mas be. Tur hende sa ku Javier ta esun masha protokolar, anto ami ta esun ku ta bai tiki mas straight ku tur hende. Den e kaso aki, tur e appnan ku mi ta hañando kinanan ta bisando ku nan ta hopi impreshoná ku bo manera masha profeshonal di bin dilanti kuerdo, pasobra nos ta tin poko chuba kinan tambe ku ta super arogante, super den nan mes, pero tòg abo ta marka un diferensha. Mi ta Mi ta pasa eseinan pa bo, pa bo keda riba e mesun track. Kere ta bo karakter sei tal o no tin kambio, pero si nos mester bisa bo ku ta basta um, riba e app group di nos aki, ta bini basta elogio di bo sistema di bini dilanti, kuerdo, nuchter, etcetera, etcetera, i bon kla. Um, mi ta, mi ta, mi ta goza e pida ei, mi ta si desea bo éxito den e, e pida trayectoria ku bo tin aki, ku Dios a aporta bo por bai bira un, un, un hende riba lista mes. Dios sa konta bo meti trek hem despues of cualkier otro. Minister, kon bai e programa? No si ta kere todo, Vulling. No, Vulling, no, Vulling ta on, Vulling ta on. Esei tambe, esa. Mester tu hende ku tin hopi kapasidat, dus nos ta kere Nos tin hopi, hopi, hopi konfiansa den dje. Hopi konfiansa. Veulen tambe tabata riba e mesun track, trankil, i den e programa nos ta sòru tambe pa e programa kana trankil, ke men nos ta purba di keda mas mas zakelijk ku ta posibel, tòg ku un tono, laga nos bisa, un tono amikal. E programa mes, kon bañ'é, señora? Hopi hopi bon manera bo ta bisa berdad ya mi ta mi ta algun dia mi tin sinta akinan dus semper tog e ta un tiki e ta un tiki spannend pa ora bo tin ku hiba diferente entrevista pero manera bo mes a indica tambe bo san ta hacié tog un tiki mas facil pa un hende por por contesta mas ke bo sa e contenido pero tog ora bo ta den aire e ta tog trece su su extra che cune ku por ta bo sa e stof pero e bo sa ta Javier bo sa dje cos ei lo bo ta Entonces, ta bo experiencia, claro, bo ta entrevista hende con, con esei. Si, si no ta bo cos, semper e ta keda toch un tiki spannend. Lo cual mi kier a pidi boso ta, lo cual mi kier a pidi boso ta, ta e dos um, preguntanan cu boso tabata tin pa nos bin bek riba dje, nos ta palabra e ora ei, ta e parti di esun di jeugdzorg, mi ta keda debe bosonan, dus awor ke ta keda echt den mi cabes. Ma manda numero telefon, ma manda numero telefon pa, pa Jason caba. Ok, anto nos ta Echt bin bek riba dje. Mi disculpa cu mi no por a contesta esey mesora. No, no te No, no, no. Yo ne, tur hende sa, mi ta haña cu hasi milagro, mi dja bierne pa mi sa ufle. Pero, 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 bo sa ki bon, bon, No, pero bo sa ki cos tambe ta, ta, ami ta aprecia ora un hende bisa cu mi no sa. Paso, den aña di experiencia cu mi tin den e cos aki, Tin ora hende ta kontestá bo un kos no pa kontestá, anto kaminda ku mi ta sinta aki banda na mi sa ku bo ta gañá mi, hòmber. Anto e koi ta kansá mi. No, no. Anto ta bien te keda rustig. Mi koleganan di sektor no rabia ku mi, nan ta bisa wak mi, pero ya, si mi no sa, mi no sa. No, mi nos tur no sa tur kos, nos ta den un trayekto i mi tambe komo minister ta bon pa mi bisa. Mi tambe ta siñando di tur un poko mas ke mi tabata SG pa un un tempu, pero tur dia mi ta siña di mi koleganan, pasobra nan ta maatschappelijk werker uiteindelijk. Bo sa mas ariba bin un pregunta, laga mi hasi tòg promé nos bai. Segun mi ta Clifton a hasi pregunta ei. Lokual ku bosan ke realisá, si tin bo presupuesto ta permití esaki pa 2025, anto mi ta puntra bo e kos aki pasobra nos nos ta kustumbrá na Kòrsou e aña promé ku e aña di elekshon nos ta kuminsá snoep den e presupuesto siguiente. E koe tuma un standaard na Kòrsou i nan snoep i banda nan, anto e gobièrnu nobo ku sinta ta bisa bo, e mi por hasi masha kos pasobra ku nan a mishi den e presupuesto di e aña aki kaba. Kon ta bo presupuesto? Absolutamente ku no. Ta p'esei mi a indiká awor i tambe ku nos ta kana tur kos konforme e parti di kontabilidat. Nos ta hou rekening kuné. Nos tin nos hendenan finansiero sumamente spesialisá. Esun ta zomaar ta saka sèn pa nada i tin tin presupuesto. Por ta den pasado a us'é pa algu otro, pero nos ta us'é pa e meta ku e TP. Ok, ok. Ese ta hopi importante. Ay, que usa de peso peso, se compra un Audi, no cos ni. Sí. Sí, ta tin un cos. Audi. Sí, sí, sí. sí, a mí no te corre bien. Sí, no, estaba de un cos pero un par de años pasado, sí. Señor, ya me agradecido inmensamente por estar con nos awe, entonces nos queda en contacto, nos te queda vigilar o paso como minister, si vos sinti nos un tiki mas Riba bo kueru, por fabor, perdoná nos fecha wòrdu aki, pero den e dos lunanan aki sigur lo tin hopi atenshon riba bo. No, Haciel i Javier, en tur manera m'a bisa mi hendenan di mas serka, ora boso anda sinti m'a kuminsá bula den laira, trèk mi manda mi abou na realidat. Ok. Danki, te despues. Yoro, masha masha danki pa e momento ku bo a regala nos. Ok, si. Chao. Danki. Felicidades. Bon, awe tremendo un programa, relax, si relax, contenido, splicacion, locual cu ami gusta, anto sigur pa nos den campaña awor ya quiero bo haña tipo di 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 programanan asina, bo ta haña contenido, bo ta haña splicacion, e ta haci e hende cu ta sigui tambe mas mas sabí. Bo ta mira na e remarkenan tambe, ta tin hopi remarke cu ta Como di? Scam a hasi un hopi bon eskoho di skohe e señora aki. Básicamente, shonnan, bo sa mesa atiende ta duna nos manen tiki dege dege, bo ta yega ni bebe hopi glas di awa despues programa, bo ne, sende un bela, etcetera, etcetera. Pero tin dje programanan tambe ku ora bo kabi, bo ta yega di sigui kombersá ku e invitado. Asina ei e programa ta kana. Anto bo sa, también, na bisa, promé ku m'a habri e e koi ki mi ta bisa, e stem mi ta konosí, pero e señor aki tin un stem hopi konosí tambe, pa den un otro hende mas. Mi por bin bei, ma Den pasado tabata hopi aktivo. No, den pasado tabata hopi aktivo ku pa ku karnaval, grupo di karnaval e ta tin antes. No, no, esei, um, un otro hende, su stem tambe ta, mi ta Charo Baker, su stem tambe ta asina, mi tin ku wak om. Stem nan ta idéntiko. Si, si a bisa mi ku nan si, ta bèrdat. Sea, no? Stem ta bini. Mes kos ku shul, ku lo bos ta bini Charo. Si, mes, mes, mes kos. Charo sa e poko dia nai, bo sa si? Ablief? Charo sa e poko dia nai. Aha. Si, si, si. Ta bien, no? Si, si. Como te den campamento ya ainda así ahí. Hey, um, mañana es día libre, ¿no? Sí, um, mi tengo para bouw. ¿Qué va Hola, qué sorpresa. Mi tengo para bouw of con? Ay, no, te conocí, cabrón. Ah, bom. Shona, mañana mi colega aquí, fundador de entrevista cu Javier Kratz, está así, ¿está cuándo? 34, ¿no? Sea, 34. Sea, mañana ta dia fiesta di nos brother Javier, mañana e ta tene pe mes. Su famia, brother, bo sa caba fe waki, kirato ne bo ta boleñe, fe waki bo mesa. Sigui cu e loke nan bo ta bezig cune, tanto concientisacion di bo mes, cuido di bo famia y educacion, e parti educacion di bo comunidad. Mami ki ta hacié di forma incansabel. Um, señora paden ei sa bon bon ku ta un joya e tin. So básicamente montaña e, e modelo aki mami. Gasa na traha Javier tira e malche fogo. So a mi segunda assim. Anto, Javier, bo saca brother, kuminsa enjoy. Thank you, thank you. Laat me bisa bo ku mañan ku Dios kier ta bira um, open dag. Mañan tur tur nietu rond mundo ta di liber. Sea, mañana mi ta haña ku tur tin ku keda kas mañana nos ke sin bai skol, keda kas si no, keda kas, anto bin mas lat ni se kon. Bueno, mi bisa nan kaba, mañana ta open dag, mi tur tin tur nietu tin liber mañana. Mi si bo ta bezig ta wak bo tin nietu, bo tambe bo nietu tin liber mañana ku Dios kier, ta open dag. Sigur, sigur. Gloria Ventura ta manda bisa aki. Disfruta i kuida. Tja. Wey, e tin ku cuido sigur, Gloria. Tin un grip ka dale, cuando mira chora, ta corre, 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 cachoy. Oh, bo sa, ela, ela bai basta, pero e cansancio, bo te manda un koki den nan ku bo ta sigui ala rosea bai abou. E kos e te kos ku ta, ku ta cansa mi hoor ki dos, tres dia kaba hopi pisa. Bo ta probando na bringué ku tur tipo di té, ku yerba, ku kiko, pero realmente ta manera ku pa nada di mundu e no ta laga bo bai. Awe mainta mi a sali kana un poko, muchu friu, bin bèk paden, kurpa no ta bon e ora ei, pero despues kurpa pek òp un tiki aki aya. E friu tambe no ta yuda e kousa, wey. No, mi ta bezig mi buska kayente si den den otro luna ku Dios kere ei. Wak unda tin kayente pa nos bay kaya djubi Ah, rato. ah, no, manda, manda busca we. Ai, ai. Hey, um, awe no tin programa di naso mañana ma anuncia caba. Mañana mi inta sin Vroege Vogel. Anto, mañana ta ya sorry nos ta liber djaweps. Angel, Mañan nos kiba tin un chat ku Elvis pa wak su computer pa por stelle pa djaweps próximamente pa nos por um, pa nos por hasi un programa ku Elvis djaweps tres or di merdia pa nos kombersá kuné wak kon nan ta preparando pa preelekshon anto un Djabièrnè nos tin Ben. Nos a kòmbersá ku Ben hopi bia, pero ta dushi kòmbersá ku Ben. Ta great kòmbersá ku Ben, bo ta haña kontenido. Um, dus nos ban kòmbersá ku Ben preparashon pa loke ta trata um, pre-elekshon di Pueblo Soberano. Amo a bisa tur hende ku mi konosé, shonnan, si bosan ke sostené un partido, sostené mi amigu Ben, amo. Sostené mi amigu Ben paso bo sa ku Ben kana yega bo ta haña kontenido, bo no ta haña djis un kos pa hisa benta den haltu pa papia un kos sin sin konosementu ke men di. Sin pia sin kabes. Komo di? Papia kos sin pia sin kabes. Si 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 anto Ben Ben konosé lokual ke ta bisa ke men si bo ta pensa di bai sostené lista sostené Pueblo Soberano, Ben Whiteman, lider di pueblo. Kuantu tempu Pueblo Soberano tabata soberano, Angel? Ambo. Soberano eh, eh. tabata soberano, ruman, tabata wega. Bo sa kiko tambe ta remarkabel? Kon yen dje soberanonan ku tabata bati MFK kontra MFK ku kiko, ay bo mester mira nan den MFK. No, na ami bisa awe nan ta chupa MFK. Sí, bo mester mira nan. Ta pesey ora mi bisa bo, nos pueblo aki ta gaña domo den su sono, ruman. Bo kere ta wega. Bo sa nos problema, bo sa nos problema, nos ta krea monsternan ku nos no por deal kuné. Anto asina e monster bira monster, anto mayoria partidonan ta kibra di paden. Un ta paso hende stoi vota, vota pa nan stop, stop di sostené nan. Nan ta kibra di paden, pasobra di paden nan ta kuminsá echa baina, kuminsá pone pia pa otro, kuminsá boikoteá, kuminsá duna informashon ku no mester sali, kuminsá yama pone hende kla pa reiná nan, pa ora ku ken ta yega tra e tipo di kosnan ei ta tuma lugá, anto asina nan ta kibra nan partidonan di paden. Nan ku nan mes ta sali pa, hopi bia. Hoy biaha bo mira e show e fonan, no ta sierto tuma lugar pa deno. Pero bo sa kiko tambe no, hopi hende no sa, esunnan ku no konosé politika òf tabata no a tabata den un organisashon organisashon polítiko di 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 serka, mi ta bisa bo ku hopi be nan mi ke koki den bateria den koriente. Se mi ta bisa bo ku hopi be bo sa kiko ta e problema. Tin cierto, laga nos yama nan carpata, paso bo tin cu bin cu ilustracion na carpata na cur Pikachu. Cu nan ta masha ideologi, ideologista, masha idea nan tin, masha status, etcetera, etcetera. Te ora un partido bin na mando, e riba nan, ama make mei den dos partido. Make mei den frente, make mei den partido laboral. Ku su diripiente bo ta haña ku den Partido Laboral ku tabata un partido laga nos bisa di labor, partido di sindikatonan, diripiente drenta den kapitalista i den mi kuminsá manda anto a laga nan tambe. Dia barku ta sink, nan kore limpi bai, nan bai pega na kurpi par. Si, mes mi sa, nan tin otro partido mes ora bai. Able? Nan bisa, nan tin otro partido pa nan bai mes ora. Sí, nan tin un kla. Mane awor aki bo ta nan pegá na kurpi MFK. Kaminda bo ta kòrda bon bon kon nan mes ta sinta yama e partido e partido di gangster. Saka tur selashi skòter. Awe nan ta tur tur. Bo ta hende blanku. Anto esei nos ta papia di e tipo di hendenan ku tin Kòrsou pompá. Sea Ayer nos ta gusta. No, ayer ayer a tene di ex director di un un kompania di telekomunikashon na Kòrsou ku no ta director mas. Tur na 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 MFK bisti, ma spanta ambo. Sí, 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 ma mir'é. Ma spanta, ma spanta. Kita ku Paso awendia anto bo sa Javier si bo ta bisa ta hende bashí bo ta komprendé pero ta hende ku tin kaba bo ta puntra bo mes ki dia nan ta hala nan atras un banda laga otro hende biba. Anto wak ami ta apresiá un hende ku ta duna su koló polítiko ku menshoná no kere ku mi ta kontra di di ku hende duna su koló polítiko pero nunka un komedia si i fonan anto despues bo ta bin dilanti tòg al final nan ta mira ku epa esaki tabata bo koló i ora bo ta pega tur e pùzelnan di kon desishonnan ku e persona ke a tuma ora tabata sintá komo direktor di medio di komunikashon. Di kon desishonnan ku el a tuma asina tabata tabata den e forma ei. Anto bo sa ki ta tristu? E shon a bai laga e e kompania den hopi doló. Hopi Despues di doló, elekshon, ruman. despues di elekshon nos ta bai tene notisianan ei tuma lugá, ku doló kabes trobe ta bai sali. Wou bo ta mira aki? Ami, Ke ami, men, ami. nos tin muchu hende, ma no un amigu ta bisa mi di firma lista ei, of no, su djaluna despues ku nan a entrega lista. Djaluna of si, no ta kòrda, un dje dia ei. Nos The tin day muchu hende, after. nos tin muchu hende kameleon. Nos tin muchu kameleon. Ke men di, ey, tin un lista nashonal ku su number dos te ku sinku luna pasá tabata manda komunikado na nòmber di un otro partido. Imagina bosnan, ke men su number dos riba e lista aki, sinku luna pasá tabata den otro un partido. Awor, m'a komprendé e motibu ku el a bandoná e partido. Pero promé ku el a drenta e partido aki, e tabata MFK. M'a komprendé dikon el a bandoná MFK tambe. No, nan a kore kuné for di MFK, mi a bisa. M'a komprendé esei tambe. Pero ta yon kaminda mi ta pone mi mes si, Shonan, bo no por keda ta kameleon asina ei. Bo no por Sí, keda pero ta nan ta kameleon. lucha. Un tin idada di kuenta idea di lucha pa pueblo, gobierno. Nan menan ta wak. Sè, Awor, sè. atrobe mi ta bisa kada ken ku nan derecho, pero e pueblo tambe mester kuminsá realisá Wak, no ta pa kiko ta vota, ruman. wak, bo sa, bo sa ki ta hopi importante pa mi bisa? Un polítiko su trabou ta pa traha pa e buska voto. E polítiko no ta traha pa e buska un kòpi, ni un glas di awa, ni un remote di televishon, òf un telefòn, òf un agenda, tur kos mi tin banda di mi akinan. No, e tin ku traha pa e buska voto. Anto e voto ei ora e bòlte despues era den e parlamento, òf el a bira minister, pasobra nan nan a asiento nan a nombr'é komo minister, e nan ta gana su plaka pa e biba. Esei ta e realidat. Ke mi no kere ku bo vota pa un hende e ta bisa bo ku ah mi ta bai hasi A, B, C, D ku masha rararara. No, su tarea ta buska voto, atendé pa e biba, anto asina ta bai traha, hasi su trabou ke ta un salario si ku tur luna. Ta meskos ku nos den komunikashon no. Nan ta bisa bo ku ta tal partido bo ta bai entrevistá ken hopi. Rumannan den kampaña no ta sèn tin ku traha. Mi no por siele por nada den campaña pa tur hende. En ta bay asina ei. En ta bay asina ei. Niun Awor medio bo di ta tene cuenta si ke sunan ku ta ku winter aña. Bo come ne? Juist. Tur medio di Bo ta tene comunicacion cuenta den ku nan. campaña, nan prijsnan ta subi. Paso e Wak mes. internet, e wai coriente aki, no? Wai coriente aki, wak e, mi tin ku pag'é toch? Mi tin ku pag'é. Wak kon ami ta rankando, wak kon mi ta rankando tur mi internet fe mi telefon aki. Paso mi wifi no ta trahando na drechi. Anto tòg tin hende ke bo bo hasi kos aki por nada pa nan haña. Wendy, mi no ta komprendé ta den ki straatje nan ta biba. Um, ken ta bisa ki nan Elsa Roosendaal ta masha dia. No, Elsa Roosendaal ta traha na, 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 ke me, na VVRP, seka Charles Cooper, um, hoi. Elsa Roosendaal ta traha seka Charles Cooper. Corin Joan tambe no conoci. No, Corin no ta bay eleccion mas, Zita tampoco no ta bay eleccion mas, Elsa tampoco no ta bay eleccion. Ya, ya, kela no si a caba. Basta rato pasa cu e ta el a pas cu Partido Democrat, ke men di. Um, e, el a haña trabou despues di eleccion mesora na, na VVRP, ke men di. Ta ampliamente conoci cu MFK duna e tambe Humphrey Davelaar, um, Carlos Monk, men politiconan cu ta, cu tabata um, di otro partido, anto e nan mi ta apreciá Cooper su su forma di traha. Anto pasobra bo ta contra contrincante politico, ta nifica cu mi tin cu laga bo keda sin pan. Um, el a trek tambe aden cu nan conocemento, nan experticio bin cu nan, mescos señora Telly Piqué cu ta di nacional, ta diputado antes, ke men di ta accionnan cu. Ami ta gusta nan, tin hende ta bisa bo, no, el a kibra partidonan, el a kiko nan asuntu, pero e hende ei tambe tin ku kome. Ke men di, asina simpel el a trek nan bingo nan serka. Angel, laga nos ban break off, pasobra ku aba yega den e oranan ku Flow ta disidí na bo kas. Ke men ban break off ei. Ma ma kite fe mi telefon pa mi ku mi spar mi so ainda mi tin mane kuater dia pa bai prome ke ke internet bol. No kaba. Sí, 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 sí. Sí, bo ko mene anto mi tin ku jammer sí, mi ta haña ku sin bergwensa paso bo por pasa mi sobra internet pa mi pe próximo pero na Kòrsou nos ta hasi e tipo di kos gasta sèn no bai. Mhm, mhm. Javier, oh. Ang, mi tin ku bisa danki na tur esunnan, tur e reakshonnan di e programa yera ku mi amigo. Kò bai, mi a skucha ainda, kò bai. E, el a bolbe keda pegá. El a bolbe keda pegá atrobe. Sea así ta pasa ora ku ora ku e pasa riba internet na kas, Flow no ta permití e hòmber hasi kos aki gewoon gewoon. Ayer ta tin programa na mas, bo por wak e bèk riba entrevista ku um, Papia un Sí. Papia Dos. Sí. E programa tabata tremendo. Ayer mi a trese un klaridat, um, duidelijkheid aki ta ken ta tata di ritmo kombiná. Um, por ehèmpel, mi a toka e piesa Bombeis den background. Sí. Mi mes ta fungi komo tékniko ayera. Um, mi a toka e piesa Bombeis. Um, ku tur respèt pa Gibi, Gibi ta a kompo Nada, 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 nada. Di niun manera Niun manera Flow no ta permití hende traha na Kòrsou, anto bo san ke pa mi bai Kòrsou pa bai traha, bai traha. Di ritmo kombiná ta Malon ta papa Sí. Malon ta tata di ritmo kombiná. Kua Malon? Malon Conrado? Malon Conrado esaki. Te ta tata di ritmo kombiná. Te a bin ke style mané pambiche plene. Ku yun hende un sa ta kiko eigenlijk. E hobennan dja wak sa ku ta pambiche ku plena el a komponé koi of el a bin ke koi. Den garage hende kon Andy Corasol wardando ensayo kuminsá huntu ku defuntu Randall Rog. Anto Randall Rog a bin ku e sla di pa ku ta pum pa ku pa. Marlon ta tata di e ritmo moderno den tumba, e sla di drum. ku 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 bass drum. Paso nos Ok. tin ku sa e realidad. Anto yera na Radio Mas ma bis'é i Malon a splika ta kon e kos ei yega. Ke men tur e gayònan ku ta kana bei bin ta pretendé pretendé mihó bosan bei kita pèchi p'e hòmbi. Paso te tin bosan tur ta kome we. Bo were? Exacto. Sè. Exactamente. Te ban finalisá kuné. Gabriel? Di ban finalisá kuné. Nos Sí, sí, pues, awe, señora minister, di nos bon beis, no? Sí, correcto. Nos ama kana next, nos lage lage bai asina. Um, laga nos bisa te ya web ku Dios su poder, ora ku nos conversá ku Elvis de Andrade, líder político di partido Up. Shonan tur lastimamente Angel no por yama yo pasobra Santa mira ku el a keda pegá atrobe danki na Flow. Flow su beis ta leu fi bon lus pa sa nek abo e ta tira son ayo. Pa análisis i opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku obhetividat ta nos mishon. I nos vision. Entrevista ku politica, farándula, actualidad. Entrevista ku honrando bo confianza. Entrevista.